Amito pwoyo Rwot Lacwec tutwal ni pud tye ka medde me neno ni mitine ocobbe. Amito pwoyo wun loko ki acel acel me nyuto ka i restore kongo me aryo miti ki pyem cwiny ma wunyuto i mwaka mukato i kongo me acel mutimme i cukul kongo. Kunu ducu ma i wi lobo-ni cakke ma mono mono. Ento ma dong tye i agikkine-ni, nongo dong tye twon nam mo madit adada. Wacuko Rwot ma megi. Latin bene ginywalo ka giwecci ka onongo dano neno anyim ni obituro rekod me Olympic ci inyero anyera ni itimme nining? Pien ineno gin mo ma ikode ki cingi tung lacam keken. Nongo bedo tono oluma me gunia ma dongo i dyere keken dwere ci wek en gin me cinga ma rom ki tong gweno keken-ni romo bedo kit meno nining? Lok me roco paco ma megwa ocakke ki enoni, ocakke ki kiniga, ocakke ki pyem cwiny, ocakke ki miti pa Tiyo ki Lacwec. cing, tiyo ki controller, tiyo ki FPV motion mo keken atika. Gin mutimme i kacokke me bongo me aryo tutwal lawor Ka onongo atye ki latin kare kare mo pud onongo i cwinya gin mutimme lawor kany otyeno okwanyo ko ducu liweng. Ka onongo mo pud odong manok, ka onongo mo pud tye mudong manok, I kare ma buk me Cik okatti woko, wan dok wadong kany, dano oringo pi buk aye. Tye jami mogo wi lobo ma pe giwalo awala, ineno anena ci ingeyo ka ma tye iye. I cikwa me Acholi bene, ka amito pwoyo in adada, Ci waco ni, Apwoyo, nongo awinyo ki i cwinya ni lam. Ni apwoyo adada, apwoyo tutwal, lam. Ajwini mako cingi, ling i cingi, dakika pyere, nongo waco twon apwoyo mo madit. Ka ajwini omoto in kit enoni, pwoc mo madit, gin ma tye ka a ki i cwinye. Amito wecciwu Tal ma wun wuporo piwa i mwaka mukato i kare ma kit-ti, tal ma wun wumedo i kom bedo botwa. Wabitiyo dyeceng ki dyewor. Watiyo ki enoni me acel pien wangeyo ni watye ka tic pi wun weng kacel. Oneno acholi ducu, acholi ducu labongo apokapoka tye i lok me roco paco. Jo mo-ni ma giwaco lawor ni lok gingak-ni kit me bedo i lobo. Pud ke dong cek ma oloro nining wanga dog obedo iye? Iwaco ni pud lego cek koma dogi tye. Wan pe wabing loko wangwa i ngewa me neno ni nga tye ka waco ni ngo, nga ma tye ka timo ni ngo i komwa nyo i kom roco paco. Pien roco paco bilwenyo pire kene ma an aye pe alwenyo, Ambassador Arthur pe obilwenyo pi roco paco. Ka ce in itye ka lwenyo i kom roco paco, roco paco aye obelwenyo i komi nongo wan waneno. Pien itye ka lwenyo i kom acoli weng. Pien itye ka lweny, tye ka bedo ariya. Yo nyim Acholi tye ka bedo to piny, tye ka bedo lapiny, tye ka bedo jwer, tye ka bedo gemo i kom Acholi. Ma ka lweny i kom to palo, bin kati woko, tam mono ma itye kwede, ci idek bino kwede me wacowa ni en aye tam ma cawa mukene oye konyo Acholi loyo ma an atye ka wacone-ni. Kati woko ka maleng. Wan pe wakelo i kom ngat mo ni owaco tamme mapat. Wangiyo adada. Calo i gang kwan, ka kiminiwa tic me atiya, cawa mukene gin ma in imito tutwal inongo i gin ma mono lwongo ni footnote. Footnote inongo gin ma iyenyo-ni. Ikwano kom bukke ni weng pe nongo ci inongo okanne i footnote. En iweko dong in inongo gin ma mono lwongo ni A plus. Pe wabedo ki lworo, pe wabedo ki gong cwiny. Pe wubedo ki nyeko, pien dong inyeko i kom Acholi, dong inyeko i kom litino ma in inywalo-ni, dong inyeko i kom likwayo pi mwaka me abic, mwaka alip, millennium. Lweny man me roco paco ngayo wa nining? Nen kit ma wun wubedo. Nen jo ma pe guo kany, jo ma tye ka nenowa ki daro bim ma tye i Uganda kany ki woko i Ulaya. Lweny me roco paco cako loyowa nining? Cako loyowa nining? Nino ducu ka ngat mo oloko i koma marac, ma bene giloko nino ducu-ni, ci an agamo pira kekena i lok aryo. Ka nongo gin ma an atye ka timone-ni konye peke, nongo ngat mo pe loko iye, nongo ginyero mere anyera liling, nongo gubwolle ki kunnu. Dong nino ducu wiya opo i wer pa Murukot, lago wer ma naka nen otuko kany omyero olaro dunu wun wuwiny doro, kadi giyetowu pe wupar, kadi gicayowu pe wukon, kadi ginyeyowu pe wudok cen. An pe abidok cen, angeyo bene ni omera madit pe oye dok cen, en dok ocwiny i lok kene loyo an. Lok me pwoyowu keken. Larema naka nongo oloko kany ki leb munu, amito agam en ki leb munu, tye ka ka moni ma tamwa pokke iye. My friend.